Ukhamaraki jilat. Kamaskarakiña, domingorkama, domingorkama jilat kullakita, ¿no? Ya está. Medios de comunicación taypin arusipxanixa, ya está. Multa, eso, ukax jakuyatani, sasins qhanañcht'awayapxara. A ver, chikucha katuqt'arakiñäni, mayni jilata purt'anirak, jilata Alberto Choque, El Alto markat jutant'awarakitan, jilata Alberto. Aski jayp'ukipanay, kamisaki, arst'awaya, markachirinaka ist'asiptamwa. Walikiwa, jilata periodista, akana arst'awayta aka Radio San Gabrielana, sapürusa katuqt'awaytawa, patat purt'anirinaki jilatanakaru. Waliki sawapxsmawa, nayraqatarux sarantasipkakim aka katuqt'äwimpi jilata. Waliki, kunata, kunasa, jichhüruxa qhipqhipa uruxiwa arst'asiñatak seguramente aka chhijlläwi aka domingo jutkani ukaxa. Jichha arst'awañ muntwa nayaxa mä originariojama, mä aymarjama de provincia Umasuyu, na naciwixa ukhawa, ¿no? Entonces, kunatixa aka domingoxa apasiwaykani chhijlläwi mä jilïr irptiritak aka markanxa. Pero uka paninitxa kawkniri atipjawaychini, pero janiw yatiskiti todavía-sa, mayniwa, maynixa Rodrigo Paz Pereira ofrece este wayiwa, arst'awayiwa, kunatixa bono chura, Renta Dignidad, bono, ¿no? Renta Dignidad churawaya, jilïri awkinakataki, taykanakataki, pero jiskt'äwix utjañapaw jichhaxa, primerox arst'anaw, ¿no? Jichha jani arst'xiti, ukatxa arsuwayxit kunasa, amukt'awayxakiw, no sé, kunay kamachi, chiqpachachi. Pero jiskt'asiptan aymarjamanaxa, aymaranakjamaxa, pata tuqinxa, kawkhas qullqi apspachani, porque akanxa siw wali, parlasi jichha presidente irptirixa, parlaway qullqi jan utjiti, qullqi wali pist'ataw aka markanxa, janipuniw kunas utjiti, saw jichha parlapxi, ¿no? Uka presidentex pä arsuwayixa, ukat jichha jiskt'asiptan aymaranakax kawkhas jichha qullq apspachani aka jichha mantiri jichha presidentexa, ¿no? Rodrigo Paz Pereira, arst'awachixa 2000, sasa, pero jichhas jiskt'asiptan kawkhas jichha qullq pagañatakix taykan awkinakatak solo, este, jan utjanixa. Nataki jiwastaki, natakjamaki, aymartakjamakixa, janjamaki uk phuqhawaykaniti, porque qullqixa akan wali pist'atan utjchixa, ukat kawkhas apsunixa. Nä khiti mantxap, mantañ laykuxa kuns arsupxakispapï, ¿no? Entonces, martxanixa, seguramente, jupanakaxa janiw phuqhawayapkaniti, ¿no? Chiqpachas janiw phuqhawayapkaniti, aka jilïrin taykanakatak, awkinakataki 2000 bolivianos, ¿no? Ukatpï jiwasax istxanxa, natakix aymartakjamaxa, sallqawjamakixi, juk'arjamakixi natakix, ¿no? Aka Rodrigo Paz Pereira jiski ukaxa jilata, porque jupax janixay suma, este, chiqpacha arsuwañ puedipkachamachitixa, porque jupax sakipï 2000, 2000 sas taykanakar kusi, awkinakar kusisiyapxi, ¿no? Ukat tal vez jilpach mä voto jikxatawaychi, pero janjamaki ukax phuqhasiwaykanati, ¿no? Nä khiti mantxapxanixa, jupanakaxa fuerzampiw, ¿no? Taqi partidos ukham mantawapxi, mä sallqawapxi, engañawapxi, arst'awapxi wali suma, ¿no? Markanakar, ¿no? Jilïrinakaru, como tiyunakaru, pata tuqin jaka sum parlt'awapxi, pero kunawsati mantxapxixa, janiw phuqhawayxapxiti, ¿no? Porque jupan arxatirinakapaxa carabineros, ¿no? Uka carabineronakaxa uñt'atawa, uka pisi amuyun jaqinakaxa uñt'atawa, markanakaru takjaway, jilanakaru takjaway, awichunaka jilïri awkinakaru takjasi ukaki ukanakax. Janiw respetawki, jiwasax arxatañ munayätanwa, aka kunatixa jiwasan yänakasa utjkän aka markana, qurinaka, sakiswapxi, waxt'xawayxapxi yaqha markanakaru, gas, petróleo, uka khusumanak. Pero carabineronaka uk q'al takjaway, ukampi uk q'al arxatayasipxi, ¿no? Uka yaqha markat mantanir q'aranak sas ukham sutinchata, ¿no? Ukanakat arxatawapxi. A ver, jilata Alberto, kunatixa sistanwa pä candidato utjan, ¿no? Pä candidato. Cha mayni k'arimpi, mayni k'arimpi. Jay ukay, ¿no? Política taypinxa, ¿no? Jay uka utjini, hasta jumaruxa, hasta kun, uk churam, hasta ukham churam, hasta jumaruxa, hasta anqax markaru yatiqir irpam. K'ariki, sallqanta yasta jumax yaw sasnata. Jay ukay jichhürunakamp, pero. A ver, markachirinakar kamst'awaysnas, kunati paniniki utjchi, paninit mayni sarantanix presidentjamax. Kawknirirus chhijllañän, cha. Janiti ya está, sistan tutor, Rodrigo, juparunix ya está, yaqhipanaka en blanco voy a votar, sapxi, ¿no ve? Pero mayniru yanapasktan ukampixa, jilata Alberto, kamst'awaysmas uksa tuqita. Ukasa chiqpachaw, ¿no? Jichha aka payur kutt'äwinxa, aka chhijllawinxa. Seguro ukanakaxa mä votos atipjawanixa, ukax presidentexani, ¿no? Uka paninitxa. Uka paninitxa, jani kawksar mistsuñas anchhita utjtix. Voto blanco, sino voto, kunasa, nulo. Janq'u voto, blanco, nulo, okay. Blanco, nulo, sataxi qhichwa castellano arut. Pero ukampinsa mayitatiki atipja, maya vototixa jilanixa atipjawan mä partidoxa, mä partido políticoxa, ukax presidentexani. ¿No? Aunque sea voto nulo, kawkitisa amtasip nulo o blanco, ukham sutinch sutipxixa. Ukax mayitas atipjawatani, kuna sallqawimpis atipjawapxani, ¿no? Pero jichha aymarjamaxa pata tuqinxa jilanaka, tiyunaka, jach'a jilïr awkinaka, jach'a jilïr taykanaka o awichanaka, y jach'a tatanaka, jilïr jach'a mamanakaxa, amuyt'asapxañapay, ¿no? Porque jani akxa, seguramente jupanakaxa, nakiti mantxapxanixa, jupanakaxa sayt'asxapxaniw, ¿no? Sapa kutiw uk lurasipxi. Aka carabineronakampis sayt'asxapxani, ukax enemigo del pueblo, ¿no? Ukaxa markaru takiri, markaru istiriw ukanakaxa, y kutxatiriw, ¿no? Yatkasin jupanakax mantapxi ukaru irnaqiri, ¿no? Akar jichhax markaruwa, chiqpachasa, ukax, uka mä partido, mä presidenteti mantawxanix, ukampi sayt'asxapxani, ¿no? Jupanakax ukampi q'al markarux inaw uk phuqhapkanitix, ukhamaw aka partido políticonakax, ¿no? Janiw chiqpacha jupanakaxa phuqhawayapkiti, ¿no? Jilatas, pata tuqina, tíos, tías, jilatanaka, jach'a tatanaka, jach'a mamanaka, jumanakax amuyt'asxapxam. Jichha janiti phuqhkan arsuwinakaparux Tuto, o Jorge Ramírez Tuto Quiroga, es que ukax arsawayi, ¿no? Khititix aka 20 periodiconaka qillqantataw utjan uk na uñakipt'awayatxa, khititixa aka 20 maraxa, yanqhachawayapki, t'unjawayapki, qullqinak chhaqtawayapxixa, chikut churaxsiw, ¿no? Kawknirichini, jichhax ukax phuqhañapay, arsutaparu phuqhañapay. Sin caso de janiti phuqhaskanixa aymaraxa, chiqpachasa sartasxananiw, janiw sinti t'aqhisiñar jikxatasknati. Qhispiyañasa aka markasax q'ala sakisu, q'ala tukkhatawa, janiw qullqix utjiti, ni kunanaka markasan utjchina, Banco Central, kunanaka janiw utjiti, ch'usakiw siw. Kunaxaspas qhipuruxa, mä t'aqhisiñ urarut, tiempurut pas, kunaxaspas sañjamax, wali piensañjama, wali lup'iñjamaw jilata, porque jichhaxa amuyt'asxañaw, janicha kawknir partidos atipjapuniniw seguramente, ¿no? Entonces, maynirixa ofrecewaya, pero jani phuqkanit uka bono Renta Dignidad 2000 boliviano, jani uka sallqawikiw. Janiw kunasa chiqpacha pata tuqinxa jilatanakaxa amuyt'asxapxam. Jichha sartasinaniw, referéndum aka jach'a qillqatka, jach'a panka kamachit Constitución Política qillqantataw, ¿no? Referéndum de revocatorio de mandato. Si no janq'a suti phuqhiwaykanixa, ukampi sartasxanan, porque dirigentenakaxa jani kamsis amukt'ataw, no sé, lakapa tapantataxchi, kunaxchi, alantayasxapchi, porque jupanakaxa markat arxatañapaw, kunati nan aka markasan utjkixa, ukanak uñjapxañap arxatañapaw, y markanakatxa, estancianakatxa, y comunica arsuñapaw, pero jan arsupkiti, ni kawknirit jan arsupkiti, amuch'ujtatakixiw, jilata, ukata jichha qhipuruxa, unxtasipxananiw, sartasipxanan seguramente. Jutaskakiw jilata. Jilata Alberto, akxaru purt'anikita, aruskipt'askañaniw saña.